Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita hahú primeira notísia. Papa Francisco hasoru malu ho líder Igreja Katólika Estadus Unidus Amérika hodi diskute konsekuénsia eskándalu seksuál ne'ebé deskonfia komete husi eis-kardeál ida. Iha reuniaun ne'e Vatikanu anunsia katak Papa Francisco aseita ona renúnsia bispu amerikanu ne'ebé akuzadu má konduta seksuál hasoru labarik menoridade. Korrespondente Reuters iha Estadus Unidus informa katak Papa autoriza halo investigasaun hasoru bispu ne'ebé deskonfia envolve iha eskándalu ne'e. Bispu amerikanu ne'ebé renúnsia mak Michael J. Bransfield, husi Dioseze Wheeling-Charleston, Virgínia Osidentál. Komunikadu husi Vatikanu hateten, Papa nomeia ona Arsebispu William Lori husi Baltimore atu administra fali dioseze ne'e hodi hein bispu foun ne'ebé sei nomeadu iha tempu badak. Abuzu seksuál hasoru labarik menoridade sai preokupasaun ba Igreja Katólika iha mundu tomak. Tuir dadus peskiza hatudu, eskándalu ne'ebé akontese halo konfiansa sarani nian ba igreja hahú mihis, liuliu ba igreja balu ne'ebé eziste iha Estadus Unidus, Chile, Austrália, Irlanda, inklui nasaun balu iha mundu. Tribunál Pakistaun fó indultu ba eis-Primeiru-Ministru Nawaz Sharif ho nia oan-feto, hafoin kondena prizaun tinan 10 ba akuzasoens korrupsaun relasiona ho apartamentus iha Londres. Tribunál Pakistaun ordena libertasaun ba eis-Primeiru-Ministru Nawaz Sharif ho nia oan-feto, hafoin suspende sentensa iha primeira instánsia ne'ebé tribunál hala'o iha fulan Jullu liubá kona-ba akuzasaun korrupsaun relasiona apartamentu luxu ne'ebé sosa iha Londres dezde tinan 1990. Hafoin Tribunál Islamabad suspende pena prizaun tinan 10, apoiantes no simpatizantes Sharif espresa sentimentu ksolok ho desizaun indultu ne'e. NAB का वो फैसला जो कि इंतकाम पे मबनी था। Desizaun National Accountability Bureau ne'ebé bazeia ba ódiu ne'ebé mak agora suspense. Julgamentu ne'e importante tebes katak durante iha julgamentu, kada vez ema matan aat hodi haree kazu refere bazeia ba konstituisaun ou ba iha lei ka lae. Maibé sira haree de'it ba iha vingansa no taka dalan mai iha Nawaz Sharif hodi lakon iha eleisaun no loke dalan ba Imran Khan hodi manán iha eleisaun. Imran खान की जाली कामयाबी के लिए राह हमवार करना था। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਖਾਤਰ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਜਾਨ ਮਾਲ Ami prontu fó sakrifísiu ba ami-nia vida, propriedade ba Nawaz Sharif, ba ami-nia partidu, ami bele bá iha ne'ebé de'it, wainhira haruka ami bá, insya Allah, ami sei proteje nafatin ami-nia partidu nia naran. Party ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। Aleinde ne'e, tribunál mós liberta Meriam, oan-feto no erdeira polítika Sharif ne'ebé tama kadeia tinan 7, tanba alegasaun relasiona ho akizisaun família ba apartamentu luxu iha Londres. Iha tinan 2017, Tribunál Supremu demitidu no deskualifikadu Sharif husi nia kargu no detein pena prizaun tinan 10 hafoin fila husi Londres. Desizaun tribunál hodi kondena pena prizaun ba eis-Primeiru-Ministru mosu antes tama ba eleisaun jerál iha loron 25 fulan Jullu, ne'ebé manán husi Imran Khan. Maibé partidu Sharif ho partidu sira seluk akuza mosu fraude eleitorál hodi fó vitória ba Imran Khan ne'ebé besik liu ba ezérsitu nasaun ne'e nian. Libéria lakon osan ho montante dolar millaun 104, tanba ne'e bandu ema na'in 15 labele halo viajen ba estranjeiru hodi submete ba prosesu investigasaun. Governu Libéria bandu ema na'in 15, inklui oan-mane husi eis-prezidente Johnson Sirleaf, hodi la halo viajen ba estranjeiru, atu nune'e bele submete ba prosesu investigasaun, hodi hatene paradeiru husi osan dolar amerikanu millaun 104, ne'ebé imprime iha estranjeiru, molok transfere ba Banku Sentrál. Antes ne'e, Ministru Informasaun Eugene Nagbe informa ba rádiu lokál katak, osan ne'ebé prodús iha nasaun liur, no haruka ba Libéria lakon iha tinan kotuk, liuhusi portu prinsipál nasaun Libéria. Tanba ne'e populasaun Monróvia husu ba autoridade kompetente atu prosesa ema hirak ne'ebé envolve iha kazu ne'e. Please, Mr. President, know that the Liberians are crying and The level of Nota katak ema Libéria tanis no nivel korresaun afeta ita-nia nasaun. La'ós afeta de'it ba nasaun, maibé afeta mós ba ema kiak. Ha'u la'o iha dalan no haree ema defisiénsia, ema matan aat, maibé ita-boot sira sa'e kareta ne'ebé kompleta, ho ar kondisionadu, família barak iha Libéria toba ho hamlaha. Hanoin ba katak ita hotu presiza justisa. People cannot afford. Majority of the families in Liberia today, they go to bed on an empty stomach. Think of all of those things and find justice. Negosiante ne'e mós kontinua ezije ba autoridade kompetente atu kontinua halo investigasaun hodi prosesa ema hirak ne'ebé deskonfia halakon osan Estadu. We look up to you for justice. Ami respeitu ita-boot tanba justisa ba sira ne'ebé mak envolve, mezmu ne'e família husi eis-prezidente. Nia mós akuza hotu. Ami sei la nonook tanba asu sira-ne'e hatenu hela de'it. No sira-nia lian ami la rona, depois sira taka. The voice cannot be heard, then they will bite. Aleinde ne'e, populasaun Libéria akuza Prezidente George Weah la kumpre nia promesa iha kampaña eleitorál ne'ebé hakarak kombate númeru kiak iha nasaun ne'e. It have trickle down effect on me. It have Ida-ne'e afeta mai ha'u, afeta ba ó, no mós ba ema hotu. Tanba osan ne'e espalla ona iha ekonomia. No loloos sira tenke responsabiliza, ida-ne'e preokupa tebes. In the economy, that those that are supposed to account for it cannot account for it, it's troubling. To'o agora ekipa investigadór sei investiga hela kazu ne'e hodi hatene loloos paradeiru husi osan hirak ne'e, inklui atu hatene valór ne'ebé sira enkomenda, no osan ne'e rasik imprime iha nasaun ne'ebé antes tama ba Libéria. Osan hirak ne'e lakon durante eis-prezidente Sirleaf nia ukun, antes George Weah asume podér iha tinan ne'e. Maski nune'e, parte Banku Sentrál Libéria seidauk halo deklarasaun formál ruma kona-ba kestaun ne'e. Eis-prezidente El Salvador, Antonio Saca, kondenadu pena prizaun tinan 10, tanba halo lavajen osan ho apropriasaun indevida. Kondenasaun ne'e halo hafoin tribunál ida iha El Salvador deklara arguidu kulpadu ba apropriasaun indevida no lavajen osan ne'ebé envolve dolar amerikanu millaun 300 husi fundu públiku. Durante julgamentu, promotór hateten Saca foti osan husi fundu públiku ba nia an rasik, inklui foti osan millaun 7 resin ba nia partidu Aliansa Republikana Nasionalista ka ARENA. Consideramos que esto marca un precedente. Ami konsidera ida-ne'e mak istória foun iha El Salvador. Kondenasaun ba eis-prezidente repúblika mak buat ne'ebé molok ne'e nunka akontese iha El Salvador nia istória. Hodi hetan admisaun ida katak eis-prezidente ne'e nu'udar xefe ba organizasaun mafiozu rede kriminozu, hodi uza fundu públiku Estadu nian ne'ebé mós molok ne'e nunka akontese. Una red criminal para extraer fondos públicos del Estado tampoco se había establecido. Tanba ne'e nia hetan sentensa tinan 5 ba lavajen osan no tinan 5 ba kazu pekulatu. Aleinde ne'e, Saca mós tenke selu osan dolar amerikanu millaun 260 ba Estadu. Tribunál mós kondena eis-funsionáriu governu na'in-neen ne'ebé servisu hamutuk ho Saca. Entre funsionáriu hirak ne'e, na'in-tolu kondenadu pena tinan 16 ba partisipasaun iha rede korrupsaun. Saca nia susesór hanesan prezidente Mauricio Funes, eziladu iha Nicarágua dezde fulan setembru tinan 2016, tanba hetan akuzasaun husi fundu públiku hodi selu viajen, reforma rezidensiál, kontas ospitalares no despeza sira seluk. Antonio Saca asume pasta prezidente El Salvador iha períodu 2004 to'o 2009, no hetan detensaun iha tinan 2016. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hala'o teste ba kilat foun ne'ebé prodús husi empreza nasionál Rúsia. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hala'o teste ba kilat foun ho marka Kalashnikov, hafoin halo vizita ba kampu tiru de empreza iha Parke Patriot Moskovo. Hafoin vizita ba sentru produsaun arma, Putin hateten sira planeia dezenvolve ekipamentus militár hodi komersializa ba merkadu mundiál. Перспективных образцов вооружения этих к реализации действующей программы, она у нас рассчитана до 2027. Iha tinan ne'e ita hahú implementa programa atuál ne'ebé sei dura to'o tinan 2027. Ida-ne'e sei tau iha konsiderasaun atu dezenvolve arma no ekipamentus militár iha mundu atu sai hanesan esperiénsia ida hodi uza arma Rúsia nian bainhira halo kombate Árabe no Síria. Atu hatudu rezultadu implementasaun programa ne'e, militár presiza simu ekipamentu no arma foun hodi ultrapasa estratéjia estranjeiru, liuhusi karakterístika, tátika no téknika funu nian. По тактико-техническим характеристикам превосходят зарубежные аналоги. Informasaun husi média imprensa Rúsia relata katak kilat semi-automátiku ho marka SVCH 308 antes ne'e ezibidu ona iha fórum militár ne'ebé realiza iha tinan 2017. Vídeo ne'ebé publika husi média lokál hatudu, instrutór hanorin Putin oinsá uza sniper Husi totál tiru dala lima, Putin konsege tiru kona alvu dala tolu ho distánsia metru 600. Komisaun Uniaun Europeia preokupa ho situasaun Estadu Direitu iha Polónia relasiona ho mudansa judisiáriu hodi hata'uk independénsia tribunál. Preokupasaun Uniaun Europeia ba Estadu Direitu Polónia hato'o husi primeiru vise-prezidente Uniaun Europeia, Frans Timmermans, bainhira halo audiénsia ho ministru Polónia Asuntu Europeu, Konrad Szymański, iha Bruxelas. I don't have much good news for you. Ha'u la iha notísia di'ak ba imi. Iha audiénsia dahuluk no daruak ami-nia preokupasaun kontinua aumenta. Ha'u hanoin katak situasaun iha Polónia seidauk la'o ho di'ak. Reasaun ne'ebé komisaun simu husi Polónia katak governu seidauk oferese liña aberta ba termu konfirmadu ne'ebé komisaun koloka iha meza. In terms of compliance with what the Commission had put on the table. Hafoin audiénsia, Frans Timmermans hateten, la oferese kualkér termu promesa ne'ebé komisaun koloka iha meza. Just imagine that there would be a ruling of the Court of Justice on the retirement. Imajina katak iha desizaun husi Tribunál Europeu kona-ba idade reforma ba Prokuradór Repúblika Polónia. Ha'u hakarak garantia katak governu Polónia sei foti desizaun hanesan. I hope we will get this assurance soon. Audiénsia refere hola parte ba prosedimentu bloku ne'ebé hanaran artigu 7, ne'ebé uza hodi kontra hasoru violasaun direitus fundamentál no lei ne'ebé vigora iha nasaun. Foin ba dahuluk, Komisaun Uniaun Europeia avizu formalmente ba nasaun ne'ebé akuzadu viola direitu fundamentál no impede sira-nia direitu hodi vota iha Uniaun Europeia. Estasaun Espasiál Brazíl planeia lansa satélite komersiál ki'ik ho objetivu atu proteje teknolojia Estadus Unidus Amérika ne'ebé domina iha indústria teknolojia. Forsa Aérea Brazíl ne'ebé dezenvolve programa espasiál hateten, Brazíl prontu lansa fogete komersiál ki'ik iha baze espasiál ne'ebé lokaliza iha área fronteira ho Ekuadór. Ofisiál militár Brazíl hateten, nasaun ne'e hakarak hetan benefísiu komersiál husi lansamentu ne'e, ho montante dolar bilhões 300 kada tinan, hodi atrai empreza norte-amerikana ne'ebé interesada hodi lansa sira-nia satélite iha baze espasiál Alcântara ho kustu ne'ebé ki'ik. O mercado de microsatélites é o mais atrativo hoje. De 50 a 500 quilos é o que nos interessa e a base está totalmente pronta. Inclusive, o veículo que nós estamos desenvolvendo, chamado veículo lançador de microsatélites, é para lançar artefatos nesse nicho de mercado. E nessa situação, essa torre está plenamente pronta para operar. Propózitu husi lansamentu ne'e atu salvaguarda teknolojia Estadus Unidus, bazeia ba kooperasaun entre Washington ho Brazíl iha área espasiál, hafoin Sekretáriu Defeza Estadus Unidus, Jim Mattis, halo vizita ba nasaun ne'e iha fulan kotuk. O acordo de salvaguarda é uma proposta importante para nós, um acordo que vai dar condições de nós negociarmos com empresas que possuem equipamentos americanos. Outros documentos são importantes que estão sendo levados para o Congresso Nacional, que é a nova governança e uma empresa pública que vai comercializar o centro, chamada Alada. Maski nune'e, Brigadeiru Majór Luiz Fernando hateten, planu Brazíl atu sai sentru ba indústria espasiál depende ba akordu salvaguarda teknolojia ho Estadus Unidus Amérika, hodi proteje teknolojia Washington ne'ebé sensivel iha lansamentu espasiál no satélite. Os Estados Unidos têm demonstrado uma boa vontade imensa conosco, assim como outros países também. E isso é importante porque é assim que o Brasil quer atuar, de forma multidisciplinar, com vários países, para que o nosso centro não seja especificamente de A, B ou C. Molok ne'e iha tinan 2003, planu Estadus Unidus Amérika ho Brazíl atu realiza akordu ne'e, maibé planu refere la hetan aprovasaun husi Parlamentu Brazíl. Deputadu opozisaun iha Zimbábue abandona meza Parlamentu wainhira Prezidente Emmerson halo hela diskursu. Membru Parlamentu husi Movimentu ba Mudansa Demokrátika ne'ebé lidera husi Nelson Chamisa sai husi Parlamentu bainhira Prezidente eleitu Emmerson Mnangagwa hahú halo diskursu kona-ba ekonomia internál. My government shall, however, continue with the use of the Iha ha'u-nia governu sei kontinua uza sistema múltiplas moeda hodi hein to'o fundamentu ekonómiku negativu atuál halo introdusaun ba moeda lokál. Ha'u-nia governu liuhusi Banku Rezerva Zimbábue halo ona diskusaun ba mekanizmu atu halo kámbiu ba valór dolar millaun 500, ho objetivu atu kompleta nesesidade empreza no públiku nian ba moeda estranjeiru. Fasilidade hirak-ne'e sei distribui iha semana ne'e. Demand for foreign currency by business and the public in general. Some of these facilities shall be disbursed this week. Hafoin husik hela meza Parlamentu, membru deputadu opozisaun ne'e hahú halo kantiga hodi akuza partidu ZANU-PF ne'ebé atualmente lidera governasaun. Prezidente partidu opozisaun Movimentu ba Mudansa Demokrátika hateten, opozisaun la simu ema ne'ebé la respeitu ba Estadu Direitu. As the MDC party led by Advocate Nelson Chamisa. Nu'udar partidu MDC ne'ebé lidera husi advogadu Nelson Chamisa, ami hakarak hateten katak Mnangagwa ilegál, ami hakarak nia hatudu votu hira mak nia hetan. Kestaun mak eleisaun ne'e hadau husi ema seluk. Tanba ne'e ami husi MDC lakohi tuur iha ne'ebá hodi rona fali ema ne'ebé la hakru'uk ba Estadu Direitu. Ami lakohi tuir ema ne'ebé la respeita ba governu, abuzu podér hodi mantein nia pozisaun. Quasi-institutional state companies to abuse his power. Sinál ne'ebé hatudu husi partidu opozisaun signifika opozisaun seidauk prontu simu rezultadu eleisaun prezidensiál ne'ebé manán husi Emmerson husi partidu ZANU-PF. Hafoin lakon iha eleisaun prezidensiál ne'ebé realiza iha fulan Juñu liubá, kandidatu partidu opozisaun Nelson Chamisa akuza Konsellu Eleitorál halo manipulasaun hodi fó vitória ba Mnangagwa, tanba ne'e nia la rekoñese governu atuál tanba konsidera ilegál. Venezuela hahú realiza tinan akadémiku foun, maibé partisipasaun alunus iha prosesu aprendizajen menus, tanba krize ekonomia. Anu letivu foun iha Venezuela komesa hala'o ona, maibé iha prosesu aprendizajen, prezensa ne'e ladún hetan partisipasaun másima husi estudante, tanba família la iha kbiit hodi sosa ekipamentu eskola, la iha osan atu hola hahán sufisiente ba labarik hodi konsentra ba estudu. Cuando yo te falté 3 días a la semana, entonces si lo multiplicamos. Wainhira iha semana ida-ne'e labarik la tama aula loron tolu, no iha semana oin mai la tama tan aula loron rua, ne'e ba loron lima no hitu. Depois iha semana oin sira falta tan loron tolu, entaun ne'e totál loron 10. Sira lakon matéria iha kada fulan. Maioria estudante sira la mai tanba menus ai-han. La mayoría de las inasistencias por la cuestión de la comida. Profesora ida haktuir katak maske sira iha vontade atu hanorin, maibé alunus barak la tama aula tanba inan-aman la iha kbiit hodi hola farda eskola no hahán. Dijeron que por el compromiso de no haber comprado uniforme, de esto, de... Ami motiva sira atu mai nafatin eskola, maibé sira-nia inan-aman hateten sira-nia oan la tama aula, tanba la iha osan atu hola roupa eskola no seluk tan. Ne'e la'ós bosok maibé realidade. Sira la iha osan atu hola farda eskola, la iha osan atu sosa hahán. Se karik ita hetan hahán ruma ne'e hanesan grasa ida. Maioria estudante mai husi área rurais. Inan-aman ne'ebé iha oan barak lakohi haruka sira-nia oan mai eskola, maske profesór hein hela sira iha eskola. Otra de las cosas que ellos se sienten mal, digo yo, y hoy decidieron no mandar los niños, pero aquí está personal esperando. Venezuela nu'udar nasaun ne'ebé riku ba petróleu enfrenta krize ekonomia, tanba folin mina tun inklui sistema ekonómiku sosialista ne'ebé la'o la loos, hodi prejudika ema rihun resin sai vítima, no barak mak luta atu hetan netik hahán bikan ida, inklui rihun resin halai ba nasaun viziñu hodi buka moris. Krize ekonomia ne'ebé nasaun enfrenta hodi prejudika ba alunu sira labele sosa lapis, kadernu no uniforme, inklui transporte públiku ne'ebé menus, halo inan-aman labele lori oan ba eskola. Tuir Asosiasaun Profesores iha rejiaun Táchira hateten, to'o agora sira seidauk realiza prosesu aprendizajen, tanba iha estabelesimentu ensinu balun enfrenta problema hanesan falta enerjia, saneamentu ne'ebé la adekuadu, inklui alimentasaun ne'ebé la sufisiente. Maske inan-aman no profesór halerik ba krize ekonomia, maibé Ministru Edukasaun Aristóbulo Istúriz lakohi fó komentáriu. Governante ne'e hateten, tinan akadémiku kontinua la'o, hodi nune'e bele eduka alunus hamutuk 7000 ho balu, husi totál eskola públiku 30000 no eskola privadu 5000. Prezidente Nicolás Maduro akuza Estadus Unidus mak fó apoiu ba adversáriu polítiku iha Venezuela, hodi hamosu krize ekonomia iha nasaun ne'e. Enviadu espesiál ONU to'o iha kapitál Yemen hodi diskute negosiasaun pás iha Yemen. Enviadu espesiál ONU, Martin Griffiths, halo vizita ofisiál ba nasaun ne'e, hodi hasoru malu ho grupu Houthi no Estadu Yemen, atu fasilita diálogu entre parte rua, relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha nasaun ne'e, hodi rezulta ema rihun resin mate. Vizita Griffiths iha nasaun ne'e atu konvense líder grupu Houthi hakat ba meza diskusaun pás, hafoin enkontru ne'ebé realiza iha inísiu fulan Setembru la iha rezultadu pozitivu. Maske nune'e ajénsia notísia Saba ne'ebé kontrola husi Houthi hateten, ONU iha ona konkordánsia hodi evakua soldadu Houthi ne'ebé kanek durante konflitu liuhusi aeroportu Sanaa, no hatudu sinál diplomasia no negosiasaun pás iha Yemen hahú reativa. Molok ne'e negosiasaun pás hodi rezolve konflitu iha Yemen ne'ebé realiza iha Jenebra iha fulan kotuk la marka prezensa husi reprezentante Houthi, tanba lakohi Arábia Saudita lidera enkontru. Tanba ne'e sira husu partidu neutru ruma mak bele sai uma-na'in hodi lidera fali enkontru. Aleinde ne'e sira mós husu ba ONU atu transporta membru grupu Houthi ne'ebé kanek ba halo tratamentu iha Oman no Europa. Autoridade Méxiku hetan mate-isin deskoñesidu hamutuk 157 iha kontentór. Méxiku hanesan nasaun ne'ebé nakonu ho krime droga, prodús droga to'o esporta ba nasaun seluk, inklui asasinatu husi ema deskoñesidu no tiru malu entre grupu droga. Komunidade iha Tlajomulco, Méxiku, preokupa ho kontentór ida iis maka'as no tau hela iha ai-laran. Komunidade husu ba autoridade lokál atu halo investigasaun hodi hatene motivu husi vítima mortál ne'ebé tau iha kontentór ne'e. Pues que está muy mal, porque Sin, ne'e afeta tebes, tanba bele afeta ba labarik sira ho iis ne'ebé dois loos. Di'ak liu lalais antes sai aat liután. No lalar sira ne'ebé semo bele bá kaer iha hahán. Va a oler más, las moscas se paran en los alimentos. Porque ellos dieron las noticias que se los retiraron de sabe qué parte. Sira rona duni informasaun dehan ema lori mate-isin iha kontentór. La hatene sé mak tau iha ne'e. Ema deskoñesidu lori mai tau iha ne'e besik ho uma sira-ne'e. Se sira tau dook, entaun ami la haree no la horon, maibé sira tau besik kedan ho ami-nia uma. Poblado, pues, ni cuenta se da uno. Pero, pues, aquí luego, luego. Hafoin simu keixa husi komunidade, autoridade seguransa to'o kedas iha fatin akontesimentu no deskobre katak iha mate-isin deskoñesidu hamutuk 157. Média lokál informa katak mate-isin deskoñesidu hirak-ne'e nu'udar vítima krime organizadu. Dezde tinan 1997, kazu asasinatu iha nasaun ne'e atinje númeru boot tanba konflitu entre grupu kriminozu no polísia. Populasaun Israel ne'ebé fiar iha relijiaun ortodoksu selebra loron Yom Kippur ho objetivu atu kasu sala ne'ebé sira komete durante tinan ida. Molok tama ba selebrasaun loron sagradu iha tinan ne'e, komunidade judeu selebra atividade relijioza ho naran Yom Kippur, hodi dulas manu hale'u sira-nia ulun, inklui hamamuk sira-nia karteira ka bolsu iha Mediterráneu. את הכפרות. Ami foti kaporot no sentensa hotu ne'ebé ami simu ba saida mak ami halo. No liuhusi salvasaun Na'i Maromak nian, ami hetan salvasaun iha julgamentu ne'e. אנחנו בעזרת השם ניצולים בעתיד. Tradisionalmente, sarani ortodoksu realiza rituál ne'e atu purifika sira husi sala ne'ebé sira komete molok tama ba loron Yom Kippur, ne'ebé sarani ortodoksu sira konsidera loron ne'e hanesan loron judeu, hodi husu perdaun liuhusi orasaun no jejún ba Na'i Maromak. Komunidade ultra-ortodoksu ne'ebé hela iha bairru Mea Shearim, Jerusalém, selebra loron ne'e ho naran Kaparot, no selebra loron ne'e ho dulas hale'u manu moris hale'u sira-nia ulun, no liuhusi manu refere kasu sala ne'ebé sira komete. Nune'e iha sidade Ashdod, sarani ortodoksu sira selebra loron ne'e ho naran Tashlich, ne'ebé sarani ortodoksu iha sidade refere soe osan ba tasi, hodi kasu sala ne'ebé sira komete durante tinan ida. Eis-prezidente Arjentina Cristina Fernández aprezenta an iha tribunál tanba durante nia governasaun deskonfia halo korrupsaun no simu subornu husi emprezáriu balun. Tribunál Arjentina halo audiénsia ba dahuluk hasoru Cristina Fernández tanba indisiada ba akuzasaun durante nia governasaun hodi aseita simu subornu husi empreza konstrusaun atu nune'e bele troka ho kontratu obras públikas. Alegasaun halakon osan inklui asosia ho grupu kriminozu relasiona ho otél hirak ne'ebé administra husi Fernández. Aleinde ne'e, tribunál akuza mós nia oan-mane ho emprezáriu hirak ne'ebé iha ligasaun ho nia. Relasiona akuzasaun ne'e, eis-xefe Estadu ne'e publika iha média sosiál katak nia nunka simu osan ilísitu husi ema ruma. Tanba ne'e nia akuza polítiku balun hahú limita nia movimentu, limita atividade família no halo espionajen konversa telefónika. Nu'udar senadora, Fernández iha imunidade prizaun, maibé la signifika nia livre husi mandadu kapturasaun. Maske Fernández hetan akuzasaun oioin, maibé sei hetan apoiu husi populasaun. Fernández mós deklara katak iha tinan oin nia sei kandidata an ba eleisaun prezidensiál. Polísia Hong Kong hetan mate-isin ida iha tasi ninin, hafoin akontese tufaun Mangkhut ne'ebé akontese iha semana ne'e. Super tufaun ne'ebé akontese iha semana ne'e rezulta ai-barak tohar, harahun vidru janela, inklui roupa eskadór no luxu barak estragus no mós halo tasi nakonu hafo'er. Maske durante semana ne'e, tufaun Mangkhut atinje Hong Kong, maibé to'o agora seidauk iha informasaun formál kona-ba ema hirak ne'ebé mate no kanek. Relasiona ho mate-isin ne'ebé polísia hetan iha tasi ibun, to'o agora autoridade kompetente seidauk identifika motivu loloos husi akontesimentu ne'e. Maibé posibilidade iha relasaun ho dezastre naturál ne'ebé atinje illa ne'e. Rezidente lokál iha illa refere haktuir katak tempestade ne'e nu'udar dezastre naturál ba eskala boot ne'ebé atinje illa ne'e. Well, actually, I've got a restaurant around here. So, Ya, ha'u iha restaurante iha ne'e. Iha ai-hun boot ida mak monu hanehan ha'u-nia restaurante. No ami tenke tesi ai ne'e no soe ona iha horisehik. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e maka'as tebes. Ha'u hela iha Hong Kong kuaze tinan 15, 16. No ha'u foin mak haree tempestade ida-ne'e. 15, 16 years, I've never seen something this big, you know. 係啊，真係仲有好多嘢要執㗎。一次 Sin, iha buat barak mak tenke halo limpeza. Ita labele halo iha loron ida de'it. Iha ai-hun barak mak tohar. Ida-ne'e hanesan fim do mundo. Ema barak ta'uk no buat hotu estragus. 真係好似好好狼藉咁樣樣咯，係啊。 Administrasaun Meteorolójika Xina informa katak tempestade Mangkhut hanesan tempestade ne'ebé tama ba kategoria 10 ho nivel boot hafoin dezastre naturál ne'ebé akontese iha tinan 1949. Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru Reinu Unidu, Jeremy Hunt, vizita Myanmar hodi diskute konflitu Rohingya. Chop with the Buddha? Yes. Like this? Right. Like this? Yes. Nine times. Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru Reinu Unidu, Jeremy Hunt, hala'o vizita ofisiál ba Myanmar, hodi hasoru malu ho líder Aung San Suu Kyi, atu halo diskusaun hodi rezolve konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine, hodi rezulta komunidade musulmana Rohingya atus resin mate no rihun resin refujia ba Bangladesh. Komunikadu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru Reinu Unidu hateten, Jeremy Hunt sei apoia Myanmar hodi rekolla evidénsia ba ema hirak ne'ebé sai vítima ba violasaun seksuál ne'ebé deskonfia halo husi militár Myanmar durante konflitu iha estadu Rakhine. Maske nune'e, relatóriu husi ekipa investigasaun ONU iha fulan kotuk hateten militár Myanmar halo asasinatu no abuzu seksuál hasoru populasaun Rohingya. Iha relatóriu ne'e ezije atu prosesa Major Jenerál Myanmar ho jenerál na'in-lima tuir lei internasionál. Xina realiza espozisaun kafé internasionál tinan 2018 iha Beijing. Espozisaun kafé internasionál ne'ebé realiza iha kapitál Xina envolve husi produtores kafé 300 hodi halo espozisaun produtu kafé. Espozisaun nia objetivu atu bele dezenvolve merkadu kafé ne'ebé saudavel. 我们给大家带来了一个百年的意大利。 Ami lori produtu husi marka kafé Itália ne'ebé ho tinan sentenária. Iha várias kuaze 20 to'o 30 ba konsumidores ne'ebé mak diferensia. Ho presu husi ien 100 to'o 200 kada kilograma. 意大利的咖啡多块钱一公斤。 Espozisaun ne'ebé hala'o durante loron tolu, kafé-na'in hatudu sira-nia produtu, komesa husi aprezenta kafé ho ai-tahan, animál no ekipamentus hodi prosesa kafé, no mós buat seluk ne'ebé bele dada vizitantes. Husi espozisaun ne'e, kafé ne'ebé dada konsumidores barak mak kafé fuan husi provínsia Yunnan, Xina, no nasaun hanesan Etiópia, Kolómbia no Brazíl. 展吸引了将近20个国家的300 Eventu kafé ne'e liu ema 300 mak halo espozisaun husi nasaun 20. Husi prosesu halo kafé uza ekipamentus no aprezenta kafé ne'ebé profisionál husi indústria kafé hotu, ho objetivu atu bele dezenvolve merkadu kafé ne'ebé saudavel iha Xina. 全国咖啡市场的健康的发展。 Estatístika hatudu katak konsumidores kafé iha Xina porsentu 15 iha tinan ikus, ne'ebé iha diferensa maka'as ho velosidade kresimentu globál ho porsentu 2. Tuir espesialista sira katak, konsumidores ba kafé barak liu mak joven. Komunidade Paris selebra Loron Limpeza Mundiál liuhusi atividade hamoos fo'er ho objetivu atu kombate poluisaun ambientál. Voluntáriu Paris halo operasaun limpeza durante loron ida, hodi hili aqua plástika ne'ebé soe iha dalan ninin, inklui hamoos fo'er ne'ebé lekar iha rai. Alors, le World Cleanup Day, c'est un mouvement citoyen. Loron Limpeza Mundiál katak movimentu husi sidadaun ne'ebé reinu ho forsa povu iha nasaun 157, hodi limpeza planeta ne'e durante oras 24. Hotu-hotu servisu hamutuk ne'ebé iha relasaun ho tempu. Ami iha onda ne'ebé boot, ne'ebé sei halo husi Nova Zelándia no termina iha Havaí. Qui part de la Nouvelle-Zélande et qui va finir sur les plages d'Hawaï. Je crois que j'ai vraiment pris conscience de l'urgence de se mobiliser. Ami foin komesa, buat ne'e ki'ik, surat-tahan ki'ik barak, tikete, buat ki'ik ne'ebé mak ami la hatene wainhira monu husi sira-nia bolsu. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak fo'er iha ita-nia moris loroloron. Tous les individus prennent conscience et que c'est nous qui pouvons agir à notre niveau et que c'est pas d'attendre que ça se passe ailleurs. C'est moi aujourd'hui ce que je fais maintenant. Tuir ajenda iha loron 19 fulan Novembru tinan ne'e sei realiza fórum internasionál ida ho objetivu atu anunsia rezultadu lixu kolekta durante operasaun limpeza, atu nune'e ema ida-idak iha konsiénsia rasik hodi labele soe fo'er arbiru. Eventu World Clean Up Day harii iha tinan 2008 iha Estónia, no kuaze iha nasaun 150 resin sempre selebra limpeza mundiál kada tinan. Komisaun Internasionál Protesaun Baleia rejeita proposta Japaun ne'ebé hakarak kaer baleia ba nesesidade peskiza. Thank you so much, Kenya. Rejeisaun ba proposta husi Japaun ne'e akontese hafoin Komisaun Internasionál ba Protesaun Baleia realiza enkontru internasionál iha Florianópolis, Brazíl. Iha enkontru ne'e delegasaun Japaun husu ba Estadu membru atu hatudu sinseru dezeju hodi vota ba proposta ne'ebé aprezenta husi Tókio. Japan therefore request you to go for the voting. Japaun husu ita hotu atu avansa ho votu ne'e, hodi hatudu ita-nia dezeju sinseru husi Estadu membru ne'ebé hakarak atu reforma organizasaun disfunsionál ne'e, atu nune'e reativa ita-nia lei ba regulamentu ne'ebé ita kria hodi kasa baleia. Obrigadu barak, Señór Prezidente. The International Convention for the Regulation of Whaling. Thank you very much, Mister Chair. Maibé iha votasaun ne'e proposta husi Japaun la pasa ho votu kontra 41, a favór 27 no abstensaun rua. Japan has more than three quarters. I believe that the proposal will carry. If the vote is between simple majority. Bainhira Japaun hetan votu baluk tolu-haat, ha'u fiar katak proposta ne'e sei pasa. Se bainhira votu maioria simples baluk tolu-haat, hanoin katak rezolusaun sei pasa. Maibé tanba dezentendimentu entre parte hotu, rezolusaun ne'e la tama ba vigór. Rezolusaun ne'e sei funsiona bainhira emenda programa ne'e adotada no aseita. Númeru votus ne'e ki'ik liu maioria simples, klaru katak sei la válidu. The number of votes is less than simple majority. It's very clear. It will not carry. Nune'e mós tuir membru Sosiedade Umana Internasionál haksolok ho rejeisaun ba proposta Japaun hodi fó protesaun ba populasaun baleia iha tasi, tanba baleia konsidera nu'udar animál protejida. If commercial whaling based on science. Ami haksolok tanba governu rejeita proposta Japaun ne'ebé hakarak atu reintrodús kasa komersiál. Ida-ne'e sei lori istória negra organizasaun internasionál hodi halo esplorasaun populasaun baleia iha mundu tomak. Futuru organizasaun internasionál protesaun baleia sai hanesan pioneiru ba konservasaun ne'ebé durante semana ida-ne'e ami rona katak nasaun hotu apoia ida-ne'e. Of its position as a member of the IWC. Iha enkontru anuál kona-ba protesaun ikan baleia mosu pró no kontra entre reprezentante husi nasaun ne'ebé pertense ba Organizasaun Internasionál Whaling Commission kona-ba protesaun baleia iha tasi relasiona ho atitude Japaun ne'ebé kaer baleia dezde tinan 1980. Molok ne'e Japaun, Noruega no Islándia hanesan nasaun ne'ebé kontinua kaer ikan baleia ba konsumu iha nasaun laran no fa'an ba estranjeiru. Polísia Índia hetan lenu ki'ik hamutuk 50 iha estasaun komboiu. Iha inísiu semana ne'e, polísia sidade Aligarh, Índia, hetan bote ida nakonu ho lenu ki'ik oan hamutuk 50 ne'ebé ema tau hela iha estasaun komboiu. Railway station पहुंचे तो एक Wainhira ami to'o estasaun komboiu, ami haree bote ida nakonu ho lenu oan hamutuk 49, ne'ebé ema hakiak iha akuáriu, lenu ki'ik oan no hanesan lenuk estrela. Espésie lenuk hanesan ne'e difisil ita haree, no dala ruma ema hakiak de'it iha akuáriu, lenuk hamutuk 50 mak ami hetan. करीब 49 और एक 50 कछुए बरामद हुए हैं। Lenuk refere molok ne'e hetan husi pasajeiru komboiu ida ne'ebé halo viajen husi sidade Howrah ba sidade Kalka. Hafoin simu informasaun, polísia to'o kedas iha fatin akontesimentu no halo verifikasaun ba lenuk hirak ne'e. Molok entrega ba parte Departamentu Florestál. Maske lei Índia fó dalan hodi fa'an animál balun hanesan lenuk, maibé lei la fó dalan atu fa'an lenuk estrela, tanba lenuk refere hetan protesaun husi lei animál selvajen. Ema ne'ebé fa'an lenuk estrela sei tama kadeia tinan 3, inklui selu multa ba governu. Ita kontinua notísia desportiva. Koreia do Norte no Koreia do Sul konkorda sai uma-na'in ba Jogu Olímpiku tinan 2032. Nasaun Koreia rua ne'e sei sai uma-na'in ba Jogu Olimpiade tinan 2032. Parte rua hetan ona akordu reprezenta husi líder másimu Koreia Norte Kim Jong-un ho Prezidente Koreia Sul Moon Jae-in, hafoin hasoru malu iha Koreia Norte. Líder husi nasaun Koreia rua mós fó sai deklarasaun ida katak sira konkorda atu partisipa kompetisaun Jogus Olimpiade 2020 iha Tokyo, Japaun. Iha domingu liubá, Ministru Desportu Koreia Sul Du Jong-hwan anunsia katak ida-ne'e mak konkordánsia entre líder na'in-rua atu sai uma-na'in ba Jogus Olimpiade 2032. Cho Hostin haktuir katak Jogus Olimpiade mak bele fó no konstrui klima di'ak iha Pyeongchang. The youth ambassadors are here with us. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.